Okey, semua okey. Tinggal takkan tanganmu, tak halus pipimu. Biar jantungku koyo Memang macam dekat kebun bang. Besar dia. Belakang dia ni je ada. Selamat Hari Raya Aidilfitri mulia. Baju kucing, ampau buncin, dengan sayangku selfie buncin. Cuma BPA ada kat kafe tu. Ada tapi takut AG tengah ni payung pasir. Dia memang tak mau potong kan. Ada benda salah silap sikit je. Meleti na'udzubillah. Tak ada bawa, tak boleh bawa budi bicara untuk dia.
lelaki yang lelaki dia datang pun tak boleh nak masuk. I think time just stood still. We probably didn't want to leave. Lover. Ladies and gentlemen, will you please stand? Girls like me don't cry. Girls like me pretend we. 都是智慧，哼，羡慕去吧。Wah, ni tinggi yo. Iwak tinggi. Wah, nak kucing bang. Cakap suruh anjing tak gerak salahnya. Ambil dari jauh aja lah, malas. Dia manja pula.